INP Mizo channel ngai thathin tu zong te inza in ni thar chibai kan bu ka chiu Zirlai ni riat zirtop ni ania dam taka in kan bei sei sangkhat zakwale somruk le pani Zirlai ni sari nimin anga khan rengun khopuya student union building chu an hun laya sipaiten lo bom darin Zirlai tam tak an mana an thata Zirlai zavel an thi nimin Zirlai ni sari kha acham akum somruk na chia ania 7 July pualin ramchung mun ranga Zirlai ten demonstration an nei na sa hle nimin po khan demonstration mu tura tam hle maya ramchung ba ka ram ranga Myanmar mi te point an na ram thewa demonstration an nei hlom tin nimin pia Zirlai ni rukatang to khan 7 July tana in buat saina an kalpuya rengun le khopuilian mun ranga kongan zo hlom to ani Chin state matupi township amlai khwa Zirlai ni sari nimin tu khan SAC sipai tele matupi CDF te anin ka pa sipai pani thi in midang parukin hliaman tuar ni in CDF lam chuan an soi kan video masa akan soi falam khopui thlengta SAC sipai te po kha nimin chun khan ha kha lam panin an chuak le ta hloma falam khopui an pel fel chuan anin khawsa na sale hle a silayan kap na sale hle ni in falam lam chuan an soi Sakain region wetlet township huam chung main yua chevela indona Zirlai ni thum nia indona khan main yua khopum pui chu SAC lam chuan an hal ral tavek maya main yua khomi USDP party member SAC lam tran thin tu kuzolin an tia in po akang ral ngeya kuzolin chuan chen na in ani tak lawa wanga amang an thu soyen tun ma kha chuan SAC sipai te hi ui ang maya sipai ui chau ho anan ti te khan kalo tur na mai thina ma se tuna chuan an ni na ka hrechiang ta min man point min man mai ro se ui ai ma inan sual zok fe ni ti ka soidu ti in video thala in asoya hetianga rilru in thak thok hi PDF te tan chuan pian tharna tia hanwa mai tur ani nge yang SAC thu nei na pong la ka wangin Sakain region huam chung chawa hian thlani chungin civil mi zale somni an thi to ni in RFA chuan a soi kani township te kan balu te khin u te chong u yinma pin kali butalin wetlet le yu township lama hian mi pakhat chau ni lo tum khata mi pakhat aya tam thi na a thleng fo boka chutiang chu voisom pakhata man ni in an soya hetianga a hloma in thana zinga thaliam ta me ni som pakhata yu township mongdain pin khoa civil mi somni le pariat an tha kha voi khata mian tha tamber tumani nimin pia po khan Sakain region pale township chimlama mui dung khobula SAC sipai le PDF te anin kap le bok nilengin anin kapa sipai palian thi ni inan soi PDF lampo mi pali velin hliam te nawan nei ve bok tichuan Zirlai ni sari nimin chomadar kwa vel khan main yua khwa an hal le ngala in za vela kang ral le ni SAC sipai ten khuan hal thina wangin mui tung kho che vela thingkang kho som vela mi te po anral tlan le mek Sakain region khin u township huam chung Suibu le michina in kalpo na kongpuya Zirlai ni sari nimin tuk dariat le minute som ni khan sipai motor te pani chu PDF 10 an lo boma sipai parukan thi ni inan soi chonudar thumrik ma deuh khan hliam tuar phur tu motor pani le an hmashwai tu teng te po chu PDF lam chuan an lo bei le a ma se an van duaya an bom apuak talo ni inan soi tin Zirlai ni sari nimin chhun lai vel khan kalemeu khopui tlak lam tong phila road le sarkar in le lo na bul vela SAC sipai somnga vel kia an veiwa lain
kale PDF ten an bom kamsa mangin an beya sipai pahnih an thih ngal baka sipai lal pakhat telin midang paruk layan hliam an tuar bok ni in kale PDF ten an soi dipeyin lama sipai som pahnih an thi Sakain region huam chung dipeyin khopuya tanga Zirlai ni sari nimin tlai dar rukle chan ve la kal chuak ta SAC sipai som li chu dipeyin khopuyan chua mail ni velan kal nuwa PDF pol sang DRPA pol Captain Muhmula pol FRF le Suibu District 12 Battalion dipeyin People's Force Galaxy Force ten anlo beita a SAC sipai som pahnih an thia hliam tuar puan tam hle ni in an soi Makui region pau township machi kung Jiao masin tlanga Zirlai ninga khan MRVF anti Myanmar township huam chunga thingtlang kho sang in hlom khom Myanmar villages revolutionary force tele SAC sipai te anin ka pa sipai pakhat hi in midang pan in hliaman tuar ti nimin khan an soi thingtlang mi te in hor khom an ni ve maya ral thua man nei lo le zualin arin oma anin pek na a hlu hle ani Makui region Myanmar township chimlama PDF kem pakhat nan ta mi yakha te kem chu mani Zirlai ninga khan SAC sipai ten an lo ti chiat sak vek ni in nimin khan PDF lamin an soya an chan chin chip chiar tarlan anilo anin ka pa an tol kian san te po ni mai thei chutianga kem ti chiat sak an nia wang le ral thuam eng ma an nei tak lawa wangin kem danga in sona bultan that le angai do na ral thuam siam nan mi puite tan puina an mamo hle thuan soi Makui region Myanmar township pa chiao khuat khuwa po Zirlai ni sari nimin chonudar khat vel khan sipai ten an hal tana an khomi te chu sipai hlawa an tlan zo awangin an khokan dan chanchin hi chiang takin a hriat theilo ni in we love Myanmar pol ten an soi kan news masa a khan KNU lam malak na an brigade 10 khat thu chua kan soi to a tun tum chu KNU ram pum huap kumchan ve chunga an chet vel dan report kan ngai thale don nia kumin sang ni le som ni le pahni kumchan ve chung khan an nam sipai KNLA tele SAC sipai te hi voice sang ni le zaruk chuang anin kap man ni in KNU lam chuan nimin pia khan an soya January thla atanga June thla top thleng khan in dona lian tham deuh le te naw deuh po chiar vekin SAC lam nen voice sang ni le zaruk le somriat le paruk anin kap mana sipai le an lam tang BGF te an vain sang ni le zahni le pariat an thia midang sang khat le zanga le somri le panga in hliaman tuar bok ni in an soya kumchan ve chungin sipai sang thum chuang engma ti theilovin an om ti na ni KNLA le KNDF lama tangin mi somriat le pali an boral ve boka hliam tuar za le somsari le panga an ombok soitak ang khan SAC lampo in than tho na sat ve zela wangin in dona ala na sa hle theini in captain salung chuan soi tharuk chung khan SAC lamral thuam liana wangin civil mi somsari le pahni in nunna an chana midang za le somnga le panga in hliaman tuar bok ni in KNU lam chuan an soya hetia KNU lamin kumchan ve chunga thil khendan an chin chia an puan hi zomen tun chuan adik lovani ti in RFA lamin an zona a chan na asoya SAC hian civil mi te bitum zongin ma alangai lo atibok ramchung mun tin maya SAC lamin in halte civil mi te thil lak sakte le mi tha te an ti hluar maya PDF lampoin tran an la zual zel bok nimin khan PDF Southern Command lam chuan an command noya Special Commando ten training an nei lai thalak social media lama an ti chuak le a ramchunga rong taka chethin SAC sipai te dauna na ngor taka training bayan ni thu an soi
tunlaya SAC sipai kem ukarita kem la kan tum an hlo thin ngei theina na in pu achana kal chhozel an ni thuan soi boka nimina special commando training bei mek te chu mi som thum an nia thakhat chunge movel chu an training don ni in an soya ukarita an lak nuwa po ramchung mun sang SAC sipai te atul dana machon thei tura zirtiran ni dona an mamoral thuam an nei kim theinan mi puilam point tan pui turin an ngen bok SAC sipai counseling online ati chhuana MRTV channel pek chhuwa berchu dakas company chuan anti top sakta MRTV hi ramchung media tunma a sarkar media ti thin kha ani a SAC lamin thu nei na an pong lak nu hian an thu nei na hnuaya a om chhota zela MRTV website le smartphone ta na application an siam dereka an pek chhuwa na berchu dakast ani kan riat angin Myanmaram chunga thil thleng ani na diktak po ni lo an thin rim na le huat na ri khlak na na MRTV channel an man dan chu soingai lovin kan revekanga hetianga thil ani dan diktak ni lo an mi huat zong te be na an manawang hian justice for Myanmar chuan the cast chu an be pop ta a Myanmar SAC counseling and software an man sak thu an thrila chumi chungchanga chuan the cast lam chuan an software mang tu ten an man dan akipa koya an lo riat thin lo thu le lo en fi a an dan ne na ain kal le kal lo en chiang turin an in soya chotiang an soi nu re lo te a the cast lam chuan MRTV website le application an ti top sak thu an soi nga lani MRTV website le application hi komin sang ni le som ni le pani me ni lia a hon na program an siam ama main ong hlanan a hon ta khani a Justice for Myanmar po chuan MRTV application hi Apple's App Store le Google Play da lo turin an lo deal sa ve boka chutia an dil awangin MRTV app chu App Store lama nikhat a om hnuin an pai thlak sak le tamaya maro chu domain dang thlakin App Store lama ala om tho nia soyani a chutianga mrtvmedia.com ta na register siam sak tu chu godaddy.com ani ti Justice for Myanmar chuan an soibok tuntuma dakas malak na an lom thu an soibok ani Apple Alphabet Cloudflare GoDaddy Telegram le Twitter tetelin Big Tech te hian MRTV app telin SAC lam malak na reng a engama thlop lo turin Justice for Myanmar hian an ngen non le bok mani zun ni som thuma SAC thlona Thailand ram chunga vathok ta khan soizui a hlo le dewa The Democracy Group le Nuntaburi New Generation Paul chuan khatia mirama avathok lut tamai Thai sarkar ho tu te la in chutia anlo mak ngai vak ta lo kha an ngai thei ta tlat lo maya kan soitak Paul ni te chuan nimin khan Thailand Parliament a thil om dan chui chiang tur an du thuan thlen ni in Bangkok Post chuan a soya Thailand le Myanmar ram ri vela karen ral tlan ho vonan heng ram ni sarkar te hi anin thuro lem ti chui chiang tur an du thu an thlen ani chutiang em chu a om lo mai theya ma se soi theya ni lo Thailand ram ri vela Myanmar mi te ral tlan hian Thai sarkar luati haina hi arei to a chuwangin Thai sarkar hian makalo ti vak lo po ni mai thei ram ni te hian in riat thiam na an lo nei nge ani ti riat chu ani chuan chu war crime dik takani don ani Democracy Group polami somyot prusaka semsuk chuan thil om thei asoya SAC sipai thlo na ten an ram chin pela an thlo ma zun ni som ni le pakua khan Thai Air Force an Deputy General apichet suesat chu ramri chungchanga committee nei turin nepi dowa akal thlat maya chuwangin hetiat hil om thei anan ngai tu po hi a om viawani tuntum chu tun naya pakan khopuya nei zo tak mekhong lanchan cooperation meeting chungchang politician then khaten an mu dan toy te in
kanan soi zau le lok bokange atoi zungin LMC anti mai lanchan mekong cooperation meeting chu mani Zirlai ni atanga ninga thleng khan pakan khopuya nayani a mekong delta kiyang vela ASEAN member te Myanmar, Laos, Cambodia, Thailand, Vietnam le China te in mu khom na ni global time in a soi dan chuan he meeting hi SAC lam thlop na le pompuin awanga ti ni lovin mekong chevel rammi te mason na tur ngai tu atian ni thu China rilru asoya ma se mi tam tak chuan SAC in din kho chuana anei theina na China malak puina ni mai in an ngai hlom chutianga ngai thei turin China Foreign Minister Wang Yi chuan China le Myanmar ram te tho dun thei dan tur project le inrem na engemaw chu SAC lam hi asoi pui ngei boka ti then khata chuan oil le gas pipeline thataka akal tuan zel theinan le China le Myanmar in po tan na vong tlat tur te in Wang Yi chuan SAC Foreign Minister angen nia soi ani bok LMC andin Zirlai kha chuan Mekong River chevela project lian tak takin lui dan le a chevel boru ka ti chiat na satlutuk dan tur kha andin chan ber ania ma se tu na chuan China zok hian Mekong lui dung tluana hian hydro project lian pui som lai ania lui pui luan dan po hi adu ina control ani ma zok to a dem an siam te la chu chuan noi lama cheng te ta na hlauh khopin China hian athunun to ni kilometer sangli le zariat le somriat zeta thui Mekong lui dunga hian anram mi te mason nan ti in China chuan cooperation adina ma se hei hi a propaganda ASEAN member te ke dar tira tum na le lama chuan ASEAN member te hna political agenda athun tum na mai ani ti hi zoin achiang chhozela tin China malak du dan han thlir hian geographically poa op adu chimlamram tele toipui chunga thunei adu le asum don na hlok na tur ngai to in Myanmar rama hian tu po sarkar sela sarkar ding mek ne na tho dun zel mai atum na hian Myanmar ram hi ati der thong thin boka ASEAN chuan an meeting a SAC lam ho tu te han som hi an re deuh ta viau maya heti lai hian China kai hruaina in ASEAN member tam tak tel na meeting SAC mi te ne nan nei ho le loya hei hian ASEAN rem ruat na kal zongin a member te an khosa tho ti alan fia tirani chuwangin China chet du dan han en hian ram rang in hlom khom te ne indoor ai chuan ram khatte te indoor hi adu zokani tia tunma dewa the diplomat news in a lo soi to kha adik viau ni na lang ram khatte te dora athu noya da zel adu ani ber manilama LMC meeting a po khan Myanmar mi puite du thu sam mi puite hne na thu ne na hlan let le lam chu an soi lem talova an thu chuwa then khata mi pui hne na thu ne na an du thu chu tongka chuan han soi takma se an malak dan en hian SAC sipai te malam hun thlir rana thil tian ni ti hi Myanmar mi pui tam zok mu dana niya tuntuma LMC meeting an nei zo tak po kha international level a SAC mai phi fai sak tumna a ang hle ni in politician tam tak chuan an ngai hlom hetianga ni zel chuan China huat na hi Myanmar mi puite hian an nei nga tialanga tuna ISP le data lakhom tu then khatin Myanmar mi puite zinga China sarkar huat na anasa tial tia an soi po hi tun ai hian anasa zual zelin arin oma nakin khwareya chuan China tan po hian hlo tak ani le zok mai theyani nimin khan ram chung mun ranga SAC sipai som thum an thi ni in khitit media chona soi khati zongkha tuntuma Myanmar ram chanchin langsar zual thuko chang tenena kanan soi thei chuani a ngai thatu zong te in chunga kan lo me